Contrairement à l'éléphant, la coccinelle, l'Homo erectus ou la crevette tropicale, le ver ne se reproduit pas à l'état naturel. Au cours des années, bien des scientifiques ont cherché en vain à percer le mystère de sa reproduction. En 1952, la fameuse scientifique Margaret Carven invente l'oculoscope, un instrument destiné à examiner le fondement des bouteilles par l'intérieur. En 1975, dans son laboratoire de Lisbonne, le génial professeur Salazar tente d'explorer le système anatomique génital du bocal à cornichons. 2002, enfin, en France, un médecin de Montpellier prétend mettre en évidence des symptômes de grossesse nerveuse chez le ver ballon. Alors, comment le ver se reproduit-il? En réalité, le ver n'est qu'une vaste zone érogène. La libido animale de certains individus est même si forte en période de rut qu'elle peut les pousser à s'introduire à peu près n'importe quoi, n'importe où. On peut ainsi facilement les retrouver dans de chaudes soirées mousse ou même pratiquant l'exhibitionnisme dans certains clubs très fermés. Totalement dépravé lorsqu'il s'agit de batifolets, le ver devient très exigeant lorsqu'il doit se reproduire. Durant cette période de sélection, également appelée tri-sélectif, il contrôle avec rigueur ses partenaires et rejette systématiquement ceux qui ne sont pas de son espèce. Il est alors temps pour le ver de rejoindre les sites où il va se perpétuer. Contrairement aux saumons et autres oiseaux migrateurs qui s'usent la santé à parcourir des milliers de kilomètres, le ver, lui, utilise tout bêtement les transports en commun. C'est là, dans ces sites sélectionnés avec soin et reconnaissables à leur jolie couleur verte, qu'il entame la longue parade nuptiale qui préside à l'accouplement. Au sommet de l'extase, les partenaires mélangent jusqu'à leurs moindres atomes. Unis jusqu'à ne plus former qu'une pâte brûlante de désir, ils se fondent inlassablement l'un dans l'autre pour renaître enfin sous les formes les plus variées. Ainsi, grâce à l'homme, le ver se transforme à l'infini sans jamais perdre un atome de sa précieuse substance.